Kasta la ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Dika agpabasol iti dimo met mapaneknekan, ta kababainkanto laeng." Tampok ditoy programatayo, Kasta la ti Biag! Wow! Unayen a nagmayat daytoy mulayo nga abokado. Di ket dayta, ken dadakkel ti bungana. Agsabsabongdan a. Bay-am ta inton agbungada, ikkanka. Ay, sige man ngarud. Diak man nagkan iti abokado. Ngem, diak man ammo, ta kasla kayatko metten a ramanan ti bunga ti abokadoyo. Ket no umayda daydaywen ti bunga dayta abokado, May. Ay, kasta aya? No mangrugin nga agbunga, nagadun dagiti agorder. Apay a kasta ti panangkitkitam kaniak, baket? Adda ngarud kayatko a kanen, lakay. Ania dayta? Buko. Kayatko ti buko. Adda met dita likudan ti balay. Yalaanka inton bigat, ta ni, sumipngeten. Ania nga inton bigat? Itan a. Ay, rabiin, baket. Ken maysa, nabannogak iti trabaho. Mapanka wenno saan? Kayatmo a maregreg daytoy in-inawek? Ay, wen, mapanakon. Sige, tumakderka ngaruden a. Wen, mapanakon a talaga. Ay, nagrigaten aya ti aginaw ti asawana. Ania ngay ngarud? Kasta la ti biag a. Anusan? Mapanka kadi wenno sumanaoka pay la dita? Wen kadi. Nakon. O ilaw sa gabing madilim. Hihi. Pare, mayat met laeng ti kansionko. Mayat, pare. Naidumduma a kansion. Aginumta, pare. Ibusenta daytoy arak. Ay, wen a. Kakaisuna nga itaak laeng manen a pimmasiar ditoy balayyo. Sikanto met ngamin, idiay labangkag ti ayanmo. Siak met ti kumansion, pare. Sige laeng, pare. Agkantaka. Denggem a, pare. Asino diay kadua ni tatangmo nga agin-inum? Ni Mang Macario daydiay, nanang. Apay, diyo manen malagip? Diay kumparena nga agkabaw. Diay ibagbagada a nangitaray iti nuang idiay kabangibang a barangay. Ay, nanang, marigatankayonto pay a makalagip. Ibagayo ketdin nga isu ti agkabaw. Pudno met a. Apay, saan pay la nga agawid? Ket ne, sumipngeten. Bay-anyo kadi latta, ta ita laeng a nagkitada. Ay, no mabartek, maturogto ditoy balay. Perhuisionto pay. Ay, unaykayon aya, nanang. Pulotanda daytoy lutlutuek. Ania? A naglaingdan? Ay, ayabam man diay amam ta ungtak. Pagsasawak iti saan a malamut ti aso. Inumka la nga inum. Ania nga inum nga inum? Ita la manen nga aginumak. Ket no nagiinumkayo manen idi naminsan nga aldaw. Ania? Ha, ibusem ti kuarta a naglakuan iti irik gapu iti kaiinummo. Ay, kabawka a talagan. Idi pay naminsan a tawen a naginumkami ken ni kumparek a Macario. Ay, dinak man pagbalinen a kabaw, sika a laklakayan. Ay, unaykan. Ayanna aya ti pagpadoktoran ti kabaw, ta ipaagaskan idiay? Na. Ubingka pay met ti kunak, ngem nagkaron ti kabawmo. Ay, unayen. Di met la sumardengen nga agregreg ti sabong ken bulong toy abokado. Ay. Sania, umayka agluto. Ay, nanang, diak pay nalpas a nagwalis. Itayka pay la nga agwalwalis dita. Daytoy ngarud abokado, agregreg ti bulong ken sabongna. Na, wen nga agpayso. Agregregda metten. Nagrigat a walisen dagiti sabongna ta nagbabassit. Ay, kunakon ket, pudno ti atapko. Nga ania, Nanang? Pinaginawan daydiay nga Imelda daytoy abokado. Nanang. Dimon paumayen ditoy balay daydiay nga Imelda. Ay, paginawanna amin a puon ti kayo ditoy balay. Ay, di pay matay aminen nga agbungbunga a kayo ditoy. Ket no dakayo ngay ti paginawanna, Nanang? Ha? Ay, ket matayak metten a. Rummuarka manen, baket? Mapanak laeng makikaarruba. Dika mapmapan ita balay da Nana Tiring, ta naunget kano daydiay a baket. Diay anakna met ti mapanko paspasiaren, ni Sanya. Uray pay. Amangan no addanto maibagana kenka. Nasingpet met ni Sanya nga anakna a. Sabali ni Nana Tiring. Kasla tigre daydiay. Isu a Tiring ti naganna. Tigre. Ti la ibagbagam met. Mapanak, ta mapanko ited daytoy saan a naibus nga ulo ti litson. Ala ngarud, agannadka ken ni Nana Tigre. Ay, ti Tiring. Sika met, ti la lablabidem. Sanya, umayko man ited daytoy ulo ti litson. Amangan no kayatyo. Ay, ket kayatko dayta, a. Ay na, nagmamayat metten ti bungana daytoy lukbanyo. Babassitda pay. Lakuannakto ti bungana, a. Wen. Ne, ni Nanangmon sa met dayta bumaba dita tricycle. Wen, ni Nanang, napannak itienda. Ay, Imelda, agawidka. Ay, saanak pay nga agawid, Sanya. Ngem nasken nga agawidkan. Ha? Ta apay? Ay, basta. Ditoykan likud a magna. Ipalawagkonto kenka. Gimmatangakon iti bunga ti abokado idiay palengke. Ta ammok, saanen a dumakkel ti bunga diay abokadotayo, ta pinaginawan ni Imelda. Ne, awan met ginatangyo a sidaen, Nanang. Awan aya? Ay, puro met abokado toy ginatangyo. Ne, apay ngay nga agpayso? Ay na, Nanang, nakabawanyo manen. Kunakto met ngamin nga itugotdak no mapankayo makipalengke, ta adu ti makabawanyo. Itugotka? Ay, asino ngay ti agbantay ditoy balay no umay manen daydiay nga Imelda? Ay, tangad-tangadenna amin a di mangan-ano. Saan a bale, ta adda litson a sidaentayo. Na, litson. Na, ulo met ti baboy dayta. Litson. Wen, Nanang, ita laeng a makaramantayo iti litson nga ulo ti baboy. Adda pay mansanas iti ngiwatna. Wen a. Ala, dayta ngaruden ti sidaentayo kada tatangmo. Umayak manen idiay balayyo a, pare. Ta aginumta manen. Ay, wen a, umayka laeng. Siakon ti mangitugot iti pulotanta, pare. Ay na, imbag man. Banias ti itugotko a pulotanta, pare. Ania ngay ti makunam? Ay, mayat dayta, pare. Naimas! Makiin-inum manen ni tatangmon? Ay na, agulimekkayo kadi, Nanang. Oh, papananyo? Innak man pagsasawan diay amam. Ay na, Nanang, adda bisitana. Kababain met a. Ha? Kayatko ngarud a pabainan ida. Agtugawkayo kadi laeng dita. Dinak lapdan. Ay, kanayon ti panaginumda a. Ita laeng manen, Nanang. Asino aya diay kaduana nga agin-inum? Ay na, dinamagyo man idin. Aya? Wen, ni Mang Macario diay kaduana. Ha? Diay agpatpatay iti tao? Ania? Ay, unaykayo metten, Nanang. Apay, asino ti nangibaga kadakayo iti kasta? Saan aya a sika? Ay, sus! Unaykayo, Nanang. Agbuyakayo iti TV tapno mayaw-awan dagita dakes a pampanunotenyo. Ay, awanen. Awanen a talaga. Ania ngay ti serbi dagitoy a mula no kastoy? Ania aya ti sangsangitam dita? Ay, nalakay. Daytoy lukban a mulam. Ha? Naregreg amin a bungana? Wen ngarud, pinaginawan ngamin daydiay nga Imelda. Ania? Imbagak met ken ni Sania a dinan paumayen ditoy balay daydiay nga Imelda. Ay, sayang. Sapay nagdadakkel ken nagsam-it ti bungana daytoy a lukban. Awanen ti ilakok idiay palengke. Awanen! Lakay, adda kayatko a kanen. Dimo kunan a paguliennak manen. Ket umun-una dagiti sakak. Saan, sika met. Agrigat ti kasdiay. Ammok a. Ken dagiti man met nalaka a burasen, ti ibagam nga uliek wenno burasek? Diay lukban da Sania ti kayatko a kanen. Sige, baket. Diay asawam ti akimbasol no apay a naregreg ti bunga diay lukbanmi. Ni Imelda, nana? Ania aya ti nagan ti asawam? Saan aya nga Imelda? Apay koma a pabasolenyo ngay? Pinaginawanna ngarud diay lukbanmi. Ken kitaem diay abokadomi. Awanen ti bulongna. Natinnagda amin. Ket ammom no apay? Apay, nana? Pinaginawan ni Imelda. Ania? Isu a dimo papaumayen ditoy balay daydiay nga asawam. Ta bawalen nga umay ditoy. Ania? Basolko no apay a nalaylay dagiti mulada? Wen kano. Ni, apay ngay a pabasolendak? Pinaginawam kano met. Saan met a. Ania a saan? Saan a diay mulada ti pinaginawak. Ania ngarud ngay? Dayta rupam. Ania? Saan a diay mulada? Saan? Apay koma met a paginawak ngay diay mulada? Tiring, agsaritata man. Apay? Apay a ti la pabpabasolem no apay a nalaylay dagita abokado ken lukban? Pudno met a, basol ni Imelda. Nagadu a paginawanna dagiti pay puon ti abokado ken lukban. Ay, nabaket. Kababain dayta nga ar-aramidem. Dika agpabasol iti dimo met mapaneknekan, ta kababainkanto laeng. Saanak a mabain, lakay. Pagbainak koma. Panagkunak, ni kumparek a Macario ti akinbasol no apay a nalaylay dagita a puon ti mula. Apay nga isu ti akimbasol? Dagita ti nagsinnublatanna a nagis-isbuan. Ania? Naganakakon, Sania. Babai ti inauna nga anakko. Ay, isu met la gayam a nabayag a saanka a nakita. Tinanggadnak ngamin ni katugangak. Ay na, mano a bulan a saanak a rimrimmuar. Mayat ti kasta. Ay, wen gayam. Kumusta met ngay diay abokado ken lukbanyo? Nataydan. Ania? Ay na, dimmanon metten a ti ipapatayda, ta nabayag metten dagidiay a mulami. Ket, siak kadi pay laeng ti pabpabasolen ni nanangmo? Ay na, Imelda, saan la a sika ti pabpabasolenna. Amin nga umay idiay balay, pabasolenna. Patinto pay diay gar-arem kaniak ket pinabasolna. Ania? Adda ngamin kabkabawen ni Nanang isu a kasdiay. Ania ngay ngarud? Talaga nga an-anusanmin a, ta agkabaw ket ngaruden. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "Dika agpabasol iti dimo met mapaneknekan, ta kababainkanto laeng." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Kasta la ti biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.